Ме велӧдысь и таысь долыд, ёна пыдди пукта ассьым удж. Челядь дорын шойччӧ лолӧй, и тайӧ уджысь мӧдлаӧ ог вудж. Иван Куратов нима педколледж помалӧм бӧрын вои велӧдны Вайделывса школаӧ. Ӧшиньывса пелысь биа розъя, тільгун шыа школадорса йӧр, уна жыръя югыд, шоныд позъя лэбач пиян локталісны пыр. Вайделылын 17 во уджалӧм бӧрын вуджӧдчи Помӧсдінса шӧр школаӧ. Кодкӧ чирк моз кокниа йӧктӧ, сылы сьӧлӧмыс йӧктыны тшӧктӧ. Мӧдӧд кольӧм моз кыпыда сьылӧ, лэбӧ гӧлӧсыс ылӧсь и сылӧ. А вот коймӧдлы мед донаторйыс, мелі гудӧклӧм йивкйӧдлан горыс. Нёльӧд кывбуръяс гылыда гижӧ, сылӧн кывбурысь сьӧлӧмад йиджӧ. Витӧд рисуйтчӧ, вӧчасьны кужӧ. Сідзкӧ, та вылӧ му вылас чужис. Пыдӧн на пӧвстысь югыдлун вайӧ. Олӧм гажыс да подулыс найӧ. Быд кага аслас этша да сяма. И быдӧнлысь колӧ казявны тайӧ аслыспӧлӧслунсӧ. Сетны сӧвмӧдны енбиалунсӧ, водзӧ петкӧдны туйдыны паськыд олӧмӧ. Кыдзи коми сиктын олысь, челядьлы коми кыв йылысь, коми оласног йылысь медводдза тӧдӧмлунъяс сетысь, ме кыла ыджыд кывкутӧм, сы вӧсна тӧдмада челядьӧс Коми мулӧн историяӧн, оласногӧн. Помӧсдінса озыр музей отсалӧ тӧдмадны важ дозмук кӧлуйӧн, вӧралысьяслӧн кыйсян кӧлуйӧн. Ыджыд тӧдчанлун лоӧ бать-мамкӧд ӧтлаын уджалӧм. Нуӧда рытпукъяс, коми йӧзкостса ворсӧмъяс. Велӧдысь — сиктын пыдди пуктана морт. Тэ быдторйын петкӧдлан челядьыдлы да грездса олысьяслы пример. Колӧ лоны сюсьӧн да водзмӧстчысьӧн. Прӧст кадӧ ветлӧдла сиктса клубӧ сьывны да йӧктыны. Быд во библиотекаын нуӧда коми кывйысь ӧтувъя диктант, коми гижысьяслы сиӧм рытъяс. Ме кӧсъя, мед менам челядь вӧліны дзоньвидзаӧсь, быдмисны шань йӧзӧн, пыдди пуктісны мам-батьӧс, рӧдвужсӧ, чужан мунысӧ да чужан кывнысӧ. Сиа, медым кыпыд лолӧн восьлалісны олӧмас и быдӧн аддзис аслыс олӧмын шуда туйвизь.